Ӕвӕдза, фыдӕлтыккон дзаумӕттӕ цӕрынц ӕнустӕм, сӕфгӕ нӕ кӕнынц. Ныры дугимӕ абаргӕйӕ рагзаманы адӕймагмӕ дзаумӕттӕ уыди бирӕ къаддӕр, фӕлӕ сӕ пайда кодтой дӕргъвӕтиндӕр рӕстӕг. Сӕ бирӕтӕ ӕрхӕццӕ сты нӕ замантӕм дӕр. Семӕ хӕссынц ивгъуыды рӕстӕг, нӕ рагон культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ. Бӕлвырд у, адӕймаджы миддуне сӕ кӕй кӕны хъӕздыгдӕр. Этнографты хъуыдымӕ гӕсгӕ дзаумайӕн йӕ бон фылдӕр у радзурӕн адӕймагӕй. Ӕмӕ бӕргӕ, дзурын куы зониккой, уӕд цымӕ цавӕр сусӕгдзинӕдтӕ фехъусиккам, цавӕр тых сын ис нӕ заманты дзаумӕттӕн? Цавӕр уддзӕф хӕссы йемӕ рагон дзаума? Йӕ нысан цы у ӕмӕ цавӕр уырнынадимӕ баст у йӕ хъысмӕт? Ацы дзаумайӕ зынаргъдӕр мӕ хӕдзары ницы и. Радзурон лӕмбынӕг. Мӕ мады мады схаста Барахъты чызг. Чындзытӕ бацыди Чехтӕм. Иу кӕрты дыууӕ фсымӕры цардысты Чехты Тӕтӕри мӕ Никъала. Никъалайӕн уыди цалдӕр сывӕллоны. Тӕтӕрийӕн иу дӕр нӕ уыди. Ӕмӕ радтой, Никъала загъта, мӕнӕ дын дыууӕ лӕппуйы мӕ иу чызг. Уыцы чызг уый фӕстӕ мӕ мад рауад. Лӕппутӕ та мӕгуыр арми хӕст нӕ уыди, уым фесӕфтысты. Афтӕмӕй мӕ мады схаста Барахъты чызг, Чехты чындз. Цалдӕр азы рацыди, мах рӕзын райдыдтам. Барахъты чызг махимӕ царди. Уымӕй хӕстӕгдӕр бабушкӕ махӕн ничи уыди. Мӕнӕ мӕ бабушкӕйӕн та уыди фсымӕр Барахъты лӕппу. Уый та ӕмбӕлыди Къостаимӕ. Уӕлдай нӕ уыдзӕн ӕрмӕст Хетӕгкаты Къостайы ахуыры бонтӕ Петырбухы 1885 азы Къоста афтыд уырдӕм нывгӕнынады академимӕ бахауыны ныфсӕй. Фӕлварӕнтӕ ацыд иттӕг хорз ӕмӕ йӕ райстой ахуырмӕ. Фӕлӕ ӕххӕстмӕ нӕ ахӕццӕ йӕ ахуыр. Леуаны фырт 1785 азы сыздӕхт фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ. Ӕмӕ кӕд Петербухы бирӕ нӕ фӕци, уӕддӕр дзы райста царды ӕмӕ ахуыры фӕлтӕрддзинад. Мӕ Къоста Ленинградӕй куы ссыди, уӕд ӕрхаста скатерть мӕнӕй. Мӕ загъта, дӕ хойӕн ӕй балӕвар кӕ, чындзы нӕ ацыди, мӕ йын уадз мӕ мӕнӕй уа. Афтӕ уыцы скатерть махмӕ ӕрбахауд. Федормӕ ӕнусӕй фылдӕр райсыди мӕ уже цал уыди, цал азы рацыди, уыдон банымайын дӕр мӕ бон нӕу. Уый фӕстӕ ӕз институт фӕдӕн ӕмӕ нӕхимӕ куы рцыдтӕн, уӕд бабушкӕ нӕй. Мамӕ кӕми амарди, уый фӕстӕ мӕм афтӕ зӕгъы, мӕнӕ ацы скатерть уыныс? О. Ай бабушкӕ загъта, чындзы куы цӕуай, уӕд хъуамӕ дӕуӕн балӕвар кӕнон. Мӕйӕй ам уыдзӕн, цалынмӕ чындзы цӕуай, уӕдмӕ. Мӕхи афтӕ мӕм ӕрбахауди. Мӕ бирӕ азты стъол дӕр ӕй. Миййаг истӕмӕй куы счъизи уа, уый дӕр тынг тыхстӕн. Рагзамантӕй нырмӕ дӕр хъӕдабӕ паддзахыл нымад уыд хъуымӕцты хсӕн. Лӕвар дӕр ӕй кодтой раст ахӕм кадджын адӕмӕн, зӕрдӕйӕн уӕлдай зынаргъ чи у, уыдонӕн. Уымӕй ӕвдыстой сӕ уӕлӕмхасӕн ахаст ӕмӕ ӕнкъарӕнтӕ. Хъӕдабӕйы райгуырӕн бӕстӕйыл нымад у Итали. Уым ӕртындӕсӕм ӕнусы фӕзынд фыццаг хуыйджыты къорд. Диссаг у, фӕлӕ хауы зӕлдаг хъуымӕцтӕм. Фырхъӕздыг хъӕдабӕ никӕцы хъуымацимӕ схӕццӕ кӕндзынӕ. Хицӕн кӕны цыбыр ӕлвыд ӕндӕхтӕй. Уый руаджы у фӕлмӕн ӕмӕ цӕхӕртӕ калы. Уӕлдай рӕсугъддзинад та йыл ӕфтауынц ӕвзист ӕмӕ зӕринхуыз ӕндӕхтӕй нывӕфтыдтӕ. Раст ахӕм стъолӕмбӕрзӕн балӕвар кодта Хетӕгкаты Къоста йӕ хорз хӕларӕн. Уый фӕстӕ нӕ хъӕуӕй иу лӕгӕн афтӕ радзырдтон, мӕ загъта Вера, уадз, дӕ уӕртӕ йӕ Къостайы музеймӕ раттӕм. Бирӕ фӕхъуыды кодтон, фӕстӕ загътон, раттын ӕй хъӕуы музеймӕ. Мӕ адӕм уыной, цавӕр лӕг уыди Къоста, уый. Алкӕмӕн дӕр лӕвӕрдта, йӕ бон цы уыди, уый кодта. Ацы стъолӕмбӕрзӕны хуызӕн ахӕм рӕсугъд ӕз никуы федтон уый фӕстӕ. Амӕй рӕсугъддӕр нӕ уый. Мӕ скатертмӕ афтӕ куы бавналын, уӕд мӕм тыхтӕ бацӕуынц. Зындгонд у, кӕд дзаумайыл цӕуы дыууын фондз азӕй фылдӕр, уӕд у винтажон. Кӕд фӕндзай, уӕд рагон. 100 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уый та антикварон. Кӕд дӕ хӕдзары дӕр ис дзаума стыр хӕзнайыл кӕй нымайыс ӕмӕ цӕстыгагуыйау кӕй хъахъхъӕныс, уӕд нӕм фӕхабар кӕн ацы номырмӕ.